Paki hvala tuke, tane šukar alen ki amari Roma TV web portal, mangava tumenge šukar rat, em oven saste, znači, so tumen avdive verno, normalno, pratinena amen preku socijalna mreže, me sminava hari te falinava, avdive siem, znači, ko jekh hoteli, akate zaedno me korespondenca, odnosno me amalenca kola so zaedno keraja buti, hem akatare, znači, džaja live amare doktorencar te dža te kera o intervju. Ko samo početak mangava te navedinav, znači, me akala dive mukljum jekh tikno reklama, koja so tani but pozitivno amare Romenge te oven, znači, ola da informirime so desinela pe, potočno ko Nordrhein-Westfalen, ki Germanija. I ko samo početak mangljum, znači, te posetinav tumen ki savi reklama, tari savi reklama, znači, me kerava potočno lafi. Akana mangava samo ko displej te sikavav tumenge, me nadinava ma deka adava ka uspejnav nekako te delinav. Ake tano. Akate kerela pe lafi, znači, tari reklama koja so mukljum, so desisalilo pe ko amare phuvja ki Germanija, potočno adala manuša kola bešena ko Nordrhein-Westfalen. Znači, mangava samo te navedinav deka o bonus taro 300 evra delinela pe jekh puti pojedinačno sekole čhavenge. Znači, manuša kola so isi len, te vakera, duj maksamija, dobinena jekhe puteske samo 600 evra, bilo, also, bizo nisavi bari birokratija, adava, znači, automatski adala dečki so dobinena, em ujedno ka dobinen adala 300 evra, znači, ko čhave. Akava mangljum soske but džene pučle ma avdive, adaleske rešingjum akava pana jekh puti te navedinav le pred amare emisijaja, amare gostenca te stupina ko kontakt, te dža intervjue. Em ujedno isi jekh lokipa baši o samostalna roditelja, znači, manuša kola so živinena korkori pe čhavencar, isi adate da lokipa, kova so isto ka den, znači, ka ovel len finansisko podrška tari država. Ka reducirinel pe o danok šove masekonge, znači šov masek ka ovel o danok taro 19 procenta ka perel ko 16 procenti, odnosno okola kola so i tane, neli, so isi len firme, so platinena 7 procentija, ka platinen samo 5 procentija, baši i korona. Hem adaleske da, znači, mangljum te navedinav panda jekh puti, te šaj te razuminen ki romani čhib, so, znači, isi nešto novo, odnosno so meningja pe ko zakoni. Akava i tano, sar so vakergjum, samo šov masek, palo šov masek, pale sa avela peske ko normalno, sar so, znači, sine i prethodno. Digitalizacija taro javno buti, znači, bizo bari birokratija ka ovel akala sa, ka oven. Ekspanzija baši digitalizacija ko škole ka ovel, znači, pobare premije baši nabavke taro elektroautomobilija, dži ko 6000 evra ka oven, znači, manuša kola so ka mangen te kinen peske autija, kola so i tane električna autija, ka dobinen jekh premija taro 6000 evra. Hem finansisko pomoš ka dobinen baši javna prevozija, vozi, avtobusi i tako dalje. Znači, adala manuša kola so non stop vozinena pe ko bukja, ko pre adala svakodnevna, neli, situacija kola so ola potrefinena pe, sekoj dive so komfortirinena adalea, ka ovel len, znači, jekh, te vakera, pojeftino i karta ka ovel lengiri baši avtobusija, hem baši o vozija. Adava sine samo jekh nakratko najava so pišinela akate ki germansko, znači, reklama, ta bi te šaj te ovel tumenge adava da hari pojasno. Amen ma te adžikera poadorik, nego avdive mangava, znači, te navedinav jekh but važno buti, kova so trebela da te ova svesna deka panda amen nalazinaja amen ki adaja pandemija, panda i tano, znači, postojnela akava virus, i adaleske avdive mangljum amare romane čhaven kola so tane doktora, znači, hari poviše te puča len, odnosno te objasninen amenge sar trebela te ponašina amen ko asavke situacije, so adžikerela amen hem red reda javera bukja. Em, mora te navedinav isto deka sekaska so ka ovel pučiba, dali ki romani čhib, dali ki makedonsko čhib, ki bilo savi čhib, šaj komotno te pučen i amen ka dikha te arakha te da prostor, znači, sa akale phralenge, te šaj pumare prašanja te postavinen len i Amen isi amen, znači, amare romane čhave kola soj tane medicinsko, znači, i te kako šaj te vakeren amenge, znači, te objasninen amenge amare prašanje pošukar ki amari čhib, te šaj te haljova len. Sar prvo, mangava isto te koristinav i prilika te pozdravinav, te selaminkerav sarinen, hem te navedinav deka tumen šaj te delinen akava video kom so šaj poviše, ta bi te šaj te koristinen pe poviše džene akale videostar, hem ujedno te navedinav deka amen isto preku YouTube, znači, šaj te dikhen amen amare dikhutne. Odola manuša kola so nane, znači, doboka ko, te vakerav, akale socijalno mrežencar, na džanena doboka te keren buti, šaj komotno preku YouTube te khuven hem te dikhen. Neka roden, znači, ko YouTube Sali Rio Sevgjul ili pa Rio Sevgjul Sali i odote, znači, tani amari programa paralelno džala. Ko samo početak, mangava te navedinav, znači, amare važno goste, adava tano amaro phral, odnosno doktor Tefik Sali. Ov i tano jekh amaro romano čhavo, kova kerela romani čhib lafi, znači, hem avela amenge direktno tari Tetovo, mislinava, neli? Tari Tetovo tano o Tefik, ove. Zdravo, Tefik, šukar alen amenge. Šukar rat sarinenge, šukar rat, Sevgjul. Me prvo te bičhalav jekh seljami sa e amare dikhutnenge, jekh baro seljami dži ke tute, te poželinav tuke uspešno proekti, uspešno emisije, em te avel tut but, but, but amare Roma te pratinena tu, em te avel len prvo informacije, em točno informacije tutar. Tefik, me zahvalinava but tuke so avdive sian tu mo gosti, so odazivisalilan, znači, ki amari programa, te ave te pomožine amare Romenge, te de amen poadekvatna informacije, kote so ki amari čhib te šuna, znači, o informacije baši akava virus so opkolinda amen, em so već masekoncar, znači, akaleja isi amen buti. Me zahvalinava tuke so tu odma prihvatingjan te ave, hem te pomožine amare Romenge, i neslučajno mangava te zahvalinav ma tuke, aba isto mangava te zahvalinav ma amare doktoreske, kova avela amenge isto tari Tetovo, mislinava, o Akif Kariman, kova so isto ov da amaro romano čhavo. Jekh pozdrav, Akif, šukar alan amenge ki amari Roma EU TV portal. Me but inum zahvalno so avdive isi amen duj romane čhave tari medicina, čestitinava, hem apelirinava sako amare romane čhave, inšallah, te oven panda poviše asavke čhave, kote so ka ova pregledime tari amari Roma, tari amare Roma, hem ka ovel amen la mogućnosti ki amari romani čhib te objasnina amenge sostar nacvale siem, hem sar trebela te ponašina amen, neli? Me adaleske dava tuke jekh prostor te šaj tu da te odazivine tu. Ov sasto, Sevgjul, baši pokana, šukar rat tuke, em sa e dikhutnenge, em nadinava ma kaj ka ovel amen šukar diskusija rat. Me na sumninava ko odova. Akif, tu avea amenge tari Tetovo isto, ili pogrešno informirimo? Oja, me tari Tetova sium, ama anglo trin masek, baš pre te počminel i pandemija, aljum, selingjum ma ki Germanija, momentalno sium ko Berlin. A tu sian ko Berlin? Dobro, bravo, svaka čast. Tefik, hari nešto tutar ka šaj te objasnine amenge te džana? Ja. Znači, jekh tikni korekcija, me sium tari Tetova, bijando inum ano Skopje. Aha. Em ekvaš tari mo životo nakhavgjum le ko Skopje, ekvaš ki Tetova. Momentalno već duj berš kerava buti em živinava ko Skopje. Em me da na džanav, kana pučena ma kotar sian, me phenav Skopje em Tetova, o solduj disija. Nešto pobut mandar. Duj berš više sar kerava buti ko Amerikansko mirovno korpus. Jekh seriozno organizacija so isi trin doktorija so keraja athe buti. Keraja buti amerikansko manušea, Amerikanca, si amare pacientija. Em te ova doktorija odole pacientenge, amen mora te ova non stop, te pratina sa o svetske organizacije, o maj bare doktorija, sare preporuke dena, em te ava u tek e medicina. Znači, akana si jekh vakti kaj prakticirinela pe medicina bazirana na dokazi. Em amen sam celo vreme pratina adava, em primenina le ki praksa. Em jekh aver buti mangava te phenav kaj anglal te kerav buti ko Amerikansko mirovno korpus, me sijuma matično doktori ki Tetova, šov berš, em i sine ma zaedno jekhe avere doktorea, sine ma tim, em i sine amen 2000 pacientora, maškar sa o religije em etničko zaednice, Roma, Gadže, Čhibane, sa, bukvalno sa. Dali ka šaj nešto, Akif, isto tutar da te phene momentalno kaj kere buti, kaj sian, kaj nalazinea tu, soj ti buti akate ki Germanija, dali šukar etablirisalan, dali snađisalan nekako ki Germanija, kozom vreme sian već akate? Agjaar, znači, me aljum baš odoja rat ked pojavingja pe o prvo slučaj ki Makedonija. 25. februar, akava berš me resljum ki Germanija. Inaku, otkad završingjum o fakulteti, panda pred odova počmingjum te bavina ma so aktivizam. Em usput arakhljum nevi pasija. Iako taro tikni pe sine mange mi najbari cel te ovav doktori, em te pomožinav te lečinav e manušen. Ama sar so sine ma prilike te kerav buti ko teren, dikhljum deka, u stvari, pobut lečinela ma te pomožinav amare Romen, te vazden pumaro glaso, te borinen pe pe pravenge. Em andzum but, but, but phari odluka, so panda avdive mi familija, me amala, but džene na složinena pe odole odlukaja, ama me svatiskerum kaj namesto te postavinav diagnoze nasvale manušenge, me odlučiskerum te postavizav diagnoze sar te ovel amenge pošukar sar kolektivi ki političko smisla. Em akana momentalno sijum delo taro timi baši međunarodno podrška, kote so kerava buti strukturencar ko 12 khuvja, jekh olendar tani i Avaja tari Makedonija, em asavke grupe, mreže si amen ko 12 khuvja momentalno. Kerava buti lencar, keda spreminaja o kampanje, keda kerela pe o narativi baši kampanja, o celija, em sa so trebela te kerel pe buti ko teren e amare narodoja. Da, da. Akif, me šaj samo te phenav tuke deka bez razlika sar, uglavnom pomožinaja amare Romenge. Dali akana taro politik, važno e tano, znači, deka sian aktivno i me verujem deka podržinava sa amare čhaven, kola so i Roma, kola so akademci, znači, neka arakhel sekoj po prostor, kote so osetinela pe fin. Akava tano najvažno. I isi jekh, mora te kera hari te nakhel nešto, na džanav kastar avela, ali nane veze. Nadinaja me deka nane dovolno lošno. Samo te podsetinav, znači, amare dikhutnen deka isi len o mogućnostija komotno te postavinen prašanja i ako me postavinava o prašanje, znači, ola šaj isto paralelno te postavinen o prašanja i me ka postavinav o prašanja, normalno dži tumende, te šaj te dikha, te šaj adekvatno odgovora te da amare dikhutnenge. I mora samo te napomeninav deka but i važno, znači, te ova ozbiljna, hem ko amare prašanja te precizirina le, znači, na te postavinen pe niso prašanja so na astarela than. Adaleske but i kratko o vreme i na mangava nikaskoro vreme te lav, pošto džanava deka tumen tari buti akana alen i odazivisalen, znači, amenge, amare Romenge te den informacija. I adaleske, dali bi slažinena tumen te dža e prašanjencar? Pošto ake momentalno nane amen taro amare dikhutne nisavo prašanje, pa me bi počinava e prašanjencar. Ako slažinena tumen. Doktor. Dobro. Agjaar. Amen keraja lafi taro kovid. odnosno tari pandemija hem i korona sar korona. Banalno i tano te beša te kera lafi sostar avela i korona, sar dobindoja anav korona, kozom postojnela i korona, asavko nešto šunava razno razna, normalno ko socijalna medija isi, znači, hem amare dikhutne verujnava deka isto i tane informirime taro kava, pa adaleske smatrinava deka trebela te dža hari ko praktično delo, tari pandemija, te šaj te kera lafi, kote so ka počina te ova ukoristime amen sar Roma akalestar. Znači, adaleske bi prihvatinen, ne mislinava, ne bi ovel tumen ništo te dža odma ko adava. So značinela, savo virusi tano o kovid? Sar, o virusi tano, te vakerava akana dali šaj paralelno nekako tu, doktor Tefik, dali ka šaj primer te čhiva paralelno hem te kera jekh paralela e normalno gripea? Dali tano poopasno, dali tano isto sar o gripi, so bi vakere tu, sar bi tu akava informacija dena? Amare, na samo Roma, nego sa o manuša isi len akaja dilema, dali o virus SARS-CoV-2 i poopasno taro grip, dali si sar o grip, dali si samo jekh baro marketing, politika bašo virus. Me ka phenava akava. O virus tari korona si but poopasno taro virus grip. Ka dav jekh but tikne informacija, samo te avel amare dikhutnen maj fino predstava soske phenava akava. Jekh slično buti, jekh isto buti so si e kovid hem e gripe, adava si o prvično, o početno simptomija so astarena pe ko manuša. Znači, isto sar kana počminel o gripi, si amen temperatura, dukhala amen amaro šero, hasaja, na osetina amen šukar, agjaar počminela i o virus tari korona. Ama isi but bari razlika. O virus tari korona, kataro te phena 10 manuša so ka aven inficirime tari korona, ohto manuša ka aven ka saston, ka avel len jekh maj loki kliničko slika. Ama duj manuša katar okola 10 manuša ka resen ki bolnica. Ako sporedina e gripeja, o gripi i hospitalizacija ili sode manuša ka resen ki bolnica si 1%. Znači, taro 100 manuša, samo jekh manuš ka resel ki bolnica. A tari korona, taro 100 manuša, 20 manuša ka resen ki bolnica. Odoleske sa akala merke so prevzeminel i država, mangel te rasteretil o zdravstven sistem te na avel le taro jekh puti baro broj nasvale so ka resen ki bolnica, em naj te avel than kas poprvo te lečinena le. Aver buti ki sode si opasno, sode manuša merena katar i korona, em sode manuša merena taro grip. Tari korona, o smrtnost, akana te dikha o maj palutne podatke, phenen kaj o smrtnost si 5 ko 6%. A o smrtnost, o meriba taro grip i 0,1. Ko predstavina le adava maj fino agjaar. Taro 1000 manuša so ka aven inficirime taro grip, samo jekh ka merel. Taro 1000 manuša so ka aven inficirime tari korona, 50 dži ko 60 manuša ka merel. Akava si jekh but tikni predstava te dikhen, te akharen amare Roma deka akava virus si but seriozno, em nane kheliba oleske. Akava virus si but poopasno taro kola da virusija so isi ke kala grupa. Te phena, te la jekh tikni statistika, o virus SARS em o virus MERS, kaj so sine aktivno 2002, 2004, duj berš, ukupno mule 800 manuša. Tari korona, dži akana sam šov masekija taro akava virus, mule dži akana 400 000 manuša. Odova phenela amenge but. Em mora te ava ozbiljno em te svatina akava virus but ozbiljno. Da, da. Na mangava te preskočinav, soske isi amen jekh pučiba ili poviše to pučiba, sarinen, znači, taro dikhutne, pa me bi džavine akana dži ko amaro phral o Elezi, Džoni Bislim, o pučiba leskoro i tano bašo misafirija. Sar tani i romani situacija ko momenti zdravstveno hem socijalno? Nadinava ma deka o pučiba leskoro i tano normalno namenimo baši manuša kola so bešena ki Makedonija. O Roma, odnosno so bešena ki Makedonija. Dikh akana, na sarinenge, amenge jasno deka o Roma ki Makedonija tane ki but lošno socijalno situacija, za žal, sar so phenaja akana, neli, sa so sine uskratimo ko palune berša e Romenge, taro odova aspekti, akana iklilo deka tale o najbare rizik faktorija, u stvari, baši infekcija e virusea. Neli, odova so nae solidna uslovija bašo dživdipe, so nane pristap ko but thana, dži ko pani, odola tale sa rizik faktorija baši infekcija. Em tari aver strana i zdravstveno situacija, neli, Roma ko prosek živinena but pohari tari generalno populacija. So talo panda jekh aspekti deka o životo e Romengoro talo but poharo, amen sar Roma. Em odoleske, vaker, me ko akava pučibe šaj te phenav deka em i zdravstveno, em i socijalno situacija e Romengiri tani lošno, em odoleske, neli, amen posebno mora te pridržina amen dži ko preporake. Ama nadinama kaj ka ovel amen e pučiba em bašo odova, za te kera lafi soske i važno te pridržina amen dži ko preporake. Da, da. Isi amen pana pučiba. Jekh buti te dodaiv, akate but isi važno akava. Soske o Roma si poviše specifično, poviše ranlivo katar akava virus. Akava virus si but strašno odole manušenge so den ki akaja grupa so phenala amen rizično grupe. Hronično nasvale manuša. Manuša so isi len šećeri, šećerašija. Manuša so isi thule, so isi len maj bari kilaža. Manuša so isi len problemi i lesa, srcevi problemi. E kale bukhesa, e bubregenca. Manuša so si len phare kliničko slike, reuma, rakora, sa akala bolesti, hronično bolestija, isi but baro procent so si zastapeno ki amari romani populacija. Da, i da. Gova trebel te čhivel amen ki jekh baro alarm, te ava but pretpazlivo. Aver buti, samo te prestajnav jekh tera poslikovito, phengjum kaj 20 procentija, taro adala 10 manuša so ka aven inficirime, duj ka resen ki bolnica. Adala duj majčesto si kala so pripadinen ke goja grupe na rizično bolesti. Maj phure taro 60 berš, thule manuša, astma, problemi e parne bukhesa, e kale bukhesa, e ilesa, pe bubregenca. A okola 80 procentija so ačhena, te phena len ohto manuša so naj te resen ki bolnica, štar taro odola ka nakhen peske khere pe viruseja, znači ka avol len but tikne simptomija, a štar taro odola manuša naj te avol len nisavo simptomi, ama on ka aven nositeli adale virusese, em šaj te raširinen le ke okola manuša. Kate mangav jekh but bari poenta te dav, odola manuša so nane len simptomija, em isi len kaj tikne simptomija. On ko Roma, nae amen životo luksuzno te bešaja posebno, često amen bešaja ko zaednica, bešaja amare mamienca, amare paponenca, amare nasvale manušenca, so amen ako isi amen adava virus šaj direktno te izložina len ko opasnost, em on te završinen but bilačho. Da. Doktor Tefik, man isi ma akana jekh pučiba, keda kergjan lafi taro adala duj, neli, ko 22 džene, znači, tane te vakerav akana potrefime tari korona. Akari tani statistika dela amen, neli? E akana isi o pučiba, dali potrefime i tane te vakerav akana taro berša maksumija ili pa terne ili pa phure, koj tano akana najzagrozimo akale virusestar? Pa me phengjum, ama ka povtorinav len, soske but važno isi. Adala manuša so isi 60 berš, em majbut taro 60 berš. Adala manuša so isi len indeks na telesna masa ili body mass index, majbut taro 40. Te avav jekh tera maj jasno amare dikhutnenge. Indeks na telesna masa majbut taro 40 isi tumen, ako la prosečno jekh manuš so isi le visina metar i 70, ako ov isi le kilaža majbut taro 110, 120 kile, ov isi više ki rizična grupa. Em leskere parne bukje, kaj so glavno napadinela akava virus, isi len maj tikno kapacitet te spravinen pe adale infekcija. Aha, aha. Em isto, sa okola bolestija, nasvalimata so phengjum len, šekeri, problemi i lesa, srcevi problemi, bubregija, imunitete, problemi kaj so isi narušimo imuniteti. Sar rakoja, manuša so si len terapija, so len bari terapija, kortikosteroidi, agjaar phenela, bute nasvalimata. Tefik, ili pa, Aki, pošto tu sian političko angažirimo, akana jekh političko pitanje mandar, onaka, ki Makedonija, amare Romende. Dali sine nisave doktora so gele hem ko so kerde testija ko Roma? Dali poznato nešto? Šungjan li? Okej, na asavko nešto na sine, soske o preporake sine panda taro početok tari pandemija, znači sine broja, kote so svako jekh so ka osetinel bilo kova taro simptomija tari infekcija, te javinel pe ko odova centar za javno zdravje ki svako dis, te keren lenge intervju, em palo odova ola te proceninge deka ta si len pozitivno epidemiološko anamneza so phenela pe, odova i dali sine len kontakt nekasaja so alo taro stranstvo, ili ola irange pe taro stranstvo, ili si len akala simptomija so džana ko prilog taro virus, em plus, neli, tale delo tari akaja rizično grupa, togaš ola bičhalena ekipa bašo testiribe. Da. E, konkretno, bašo akava, dali nekoj gelo, me džanava jekh amal taro Skopje, znači, probingja te testirinel odova. Em javingja pe, nabrojingja sa o simptomija, em taro odova centar pučle le samo kotar sian, phengja od Šutka. Em ola phengje, nane tuke ništo, gripi talo obično. Em, znači, ideja sine te probina odova te ikala ki javnost, za te, neli, soske amari pretpostavka si deka nane te tretirinen amen isto, panda taro početok, odoleske te fikoja nekobor puti kergjam em ko javera da portalija akala lajvija za te kera i edukacija, soske mora te pazina amen, sar so phenela pe, bolje sprečiti nego lečiti. Nego lečiti, da. Za ma te ana amen ki adaja situacija. Da, da. Tari jekh strana, neli, dali ka ovel len želba te čhiven ko prioriteti e Romen, koga, neli, celo sumnal talo, celi država tani ki kriza, jekh buti, dujto buti, dali sine dovolno kapacitetija bašo keribe testija, pa akana dali ka keren e Romenge ili e gadženge odola testija, odova da isto pučiba, soske na sine amen Roma predstavnikoja ko krizna štabija, em ko odola institucije, za te džanea te keren odova vlijanie, te lel pe odova da ko predvid. Em, plus, panda jekh buti soj važno, deka em maškaro Roma da isto bičhalgjam isto apel da bilo ko te osetingja odola simptomija, te javinel pe, te reagirinel. Na deka len astargja len, ili deka nekoj len akana ka krivinel deka ola bange bašo nešto, ama za te zaštitinel pe i okolina, te zaštitinel pe, neli, prvo i najpaši familija, amare popure, daja, dada, familija, o komšije em i celo naselba. Soske, neli, si amen primerija kote so but hari slučaja, nekobor slučaja, primer ki Bugarija, ki Slovačka, ka pojavinen pe ki romani naselba, odma i armija i policija avena, celo naselba romani čhivena ko karantini. Em odova mangljam te izbegnina ki Makedonija, za sreća, znači, na alo dži ko nešto adava, mada sine asavke da špekulacije, soske, neli, but čudno sine soske, izvinina, akana so lava i Šutka sar primer, ama najbari romani naselba tani, neli, sar šaj ni jekh Rom tari Šutka te na ovel inficirimo, ko početok sarine sijam sine srekna, ama palo odova pa pučaja amen, koj taro Roma tari Šutka sine testirimo. Samo ma te ikljol kaj te oven Roma em odma najlokesti te panden pe odola naselbe, a posle pa so ka kera, so ka ovel amaro hali, te panden pe odola naselbe. Taka da, me na džanava dali sine asavko organizirano testiranje, akana džanava kaj kerena o skeniranje akana, ama na pratinava konkretno odova, o Tefiko, te si li informacija bašo akana so kerena o skeniribe, šaj te spodelina. Da, da, ujedno, Tefik, pre te odgovorine, me džanava deka tu šaj te odgovorine akava, nego isi ma jekh pučiba isto paralelno, prvo, i situacija sar i te objasnine amenge, znači, momentalno, aktuelno ki Makedonija, koj kera lafi taro COVID-19, potočno tari korona, hem objasnina amenge sar i tani o redosled keda nekoj inficirimo. Znači, akana ki karantina, amende ki Germanija, samo šaj te vakera me akana, akate ki Germanija sar i, deka 14 dive, znači, 14 dive mora te ovel opotrefimo manuš već ki karantina, odnosno ki bolnica ili ki karantina, zavisinela kozom i tano teško potrefimo tari korona, ama akana tari familija kerava lafi, i familija testinela pe posle 14 dive. Em ako uspostavinela pe deka ole da, znači, pozitivno taro testi tano, onda pana 14 dive dobinela plus ekstra. Praktično, 28 dive tano o manuš ki karantina. I adaleske da šaj darana da but džene te džan te keren testi. Prvo o pučiba i tano, znači, akava, sar i ki Makedonija regulirimo, hem o dujto pučiba isi ma e Akifeske, sar i tano finansisko organizirimo, ako slučajno nekoj tano potrefimo tari akaja korona, hem mora te bešel 26 dive ili 28 dive ki karantina. Sar i tano finansisko akava regulirimo tari makedonsko vlada? Ajde, me prvo, kava so pučljan akana, Sevgjul, isi celo jekh tema, trebela te kera jekh emisija. Dobro, kratko, samo kratko, samo. Ama ka probinav ko kratko. Da. Praktično bukja. Prvo mangav te bičhalav jekh apel sa e Romenge. Akava nae ladžavo te avel tut o virus. Nae nešto so trebela te daran em te garaven tumen. Kava si but opasno so šaj te meren tumen ili tumare majpaše manuša. Odoleske ma daran, ohrabrinen tumen, em prijavin tumen, te testirinen, em te dikhen dali isi tumen ili nane tumen adava virus. E, akana sar džala adaja procedura. Ek me ka la ma man sar primer. Te phena me akana osetima, isi ma temperatura, hasava, na osetinava ma fino. Prvo so trebel te kerav, isi te lav mo telefoni, em te javi ma ko mo matično doktori. Na trebel me te džav ki bolnica ili te džav ko doktori fizički. Soske svako izložipe avere manušenca čhivav olen ko rizik. Me trubul te javi ma odma ko matično doktori. Adava matično doktori ka del amen jekh panj-šov pučiba, te dikhel dali amen isi amen stvarno adala simptomija so trebel te testirina amen ili na. Ako trebela te testirina amen, amen ništo na keraja, nego o matično doktori rezervirinel termin kote, ke savi institucija, em kana, ke kobor o sati, te dža em te testirina amen. Ko početak avena sine epidemiološko ekipe. Ama akana isi amen but manuša, nane amen odobor ka doktori em epidemiološko ekipe te džan ko sarinen ge khera te keren adava testiranje. To isi but bitno. Me kana ka avel mo termin, em za sva odova vreme dži kaj sem u opasnost te avel ma adava rizik, me mora te ikerava ma 2 metre tar mire majpaše, ki distanca, te ovela ma maska, em o dive kana ka džav ke mo termin te testirinava ma, so te šaj maj cora kontaktija te avol ma e manušenca. Te phiravav maska celo vreme, em te kerav mi distanca 2 metre kotar sarine. E akana baši gova karantin 14 dive so phenea le. Ako me sijum nasvalo, em o doktori ikaljol pozitivno testi. Adava značinela deka me ka irinava ma khere, ako me simptomija nae but lošno, ako šaj te izdržinava adale simptomenca, ka irinava ma khere, me ka avav 14 dive ko karantin, izolirime, u stvari, gova so si nasvalo manuš ov izolirinela. A odola manuša so sine le kontakt adale manuša so si nasvalo, odola manuša dena ko karantin 14 dive. Znači, sa odola so sine mire kontaktija. Mi romni, me čhave, mi daj, mo dad, sa odola so sine len blisko kontaktija, on ka aven isto 14 dive ko karantin. Adava si merka so sprečinel o virus te proširinela pe majatore. E akana but si važno kaj akala 14 dive so značinena. Adava si i maksimalno inkubacija, maksimalno vreme odova manuš so sine le kontakt nasvalea te ikaljol, te pokažinel simptomija. Ama odova na značinel deka 14 dive svako ka bešel 14 dive. Šaj neko pala duj dive, trin dive, pandž dive te pokažinel adala simptomija, em ov trebel odma isto te povtorinel i postapka so phengjum la. Te javinel pe ko doktori, te džal te testirinela pe, ako si bilačhe, me phengjum, amen ko Roma bešaja amare familijenca, amen o Roma nae amen uslovija te izolirina amen ani posebno soba te živinaja, te koristinaja posebno toaleti, posebno WC. Amen sijam but rizično ki akala situacija, em mora te ava pretpazlivo, em odma te prijavina amen. Mangav kate te phenav, sa isi linija, kana amen beša khere, kana mora te dža ki bolnica te lečina amen. Ako primetina kaj našti te dišisara, našti te la vazduh, ako primetina kaj gubina amari svest, našti te ačha pe amare pire. Adava si više simptomija kaj amen mora te dža ki bolnica, adava si itno slučaj, nane nešto so bešela khere. But bare poplake isi amen taro amare bolnice, kaj o manuša so merena, but kasno resena ki bolnica, na prijavinena pe ko vreme. Resena kana si više terminalno faza, em o doktorija našti ništo te keren te pomožinen. Dobro. O pučiba sine panda, palo 14 dive. Koga testinela pe akana i familija? Kola 14 dive ili posle? Znači, akala si o preporuke. 14 dive. Ako tu sian nasvalo, tire simptomija šaj te aven maksimum 14 dive. Ama tu šaj te sasto te ave but fino, super, pala pandž, efta dive, but važno isi kana sinan sine zarazime. Da, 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 ama doktor. Kana dža ki bolnica šaj te dža o eftato dive tar ti zaraza, odova značinela ka trubul plus efta dive te beše. E akana so trebel? Trebel, kana ka sasto, trin dive redoja, te na ovel tu uči temperatura, bi te le nisavo hapo so ka pomožinel tuke temperatura. Znači, bez lekarstvo, trin dive te na avel tu temperatura. Doktor, prašanje, on testirinena tumen ponovo, em trubul te avel tut negativno test. Da, da. Прашањето беше малце друго. Прашањето, македонски сега ќе кажам, можеби ќе можеш подобро да ме разбереш. Прашањето е, значи, што треба, како треба сега фамилијата да реагира? Дали ќе се тестира после 14 дена фамилијата, кој живее, значи, со него, со пациентот кој е, значи, позитив сега, со симптомите, или се тестира паралелно со пациентот? Значи, ме разбираш? Така, јас одлично го разбрав прашањето и веќе објаснив во претходното, ама пак ќе се потрудам. Значи, ако јас сум болен, мојата фамилија не треба да чека 14 дена за да се тестира. Во првиот момент кога ќе покаже симптоми, треба веднаш да се јави и да се тестира. Исто така, има и еден друг важен елемент тука. Значи, фамилијата да се тестира паралелно. Да се тестира, меѓутоа не од одма, затоа што е потребно време на инкубација. Значи, јас ако сум болен, они, иако се во контакт со мене, потребно е време дури тој вирус се развие кај нив и да покаже позитивен тест. Затоа што ако они одма отидат да се тестираат, тестот ќе биде негативен, ама тоа е лажно негативен тест. Затоа што они го имаат вирусот, ама уште не поминало доволно време за вирусот да покаже позитивен тест. Значи, мора да чека 14 дена и после 14 дена пак да се направи, или како? Да се гледа како инкубацијата? Не секогаш 14 дена. Тоа епидемиолозите го одлучуваат, има математики тука, зависно кога ти си бил болен и колку време си бил во контакт со твоите луѓе. Значи, не треба да чека 14 дена, тоа сега индивидуално може да биде и 2, и 3, и 5 дена, и 7 дена, или како? Точно, точно така. Добро. Hem akana te dža ko Akifi, o pučiba i tano, so ovela okole manušencar te vakerav, ako čačipnaske palo 14 dive kontrolirinena pe, hem palo 14 dive uspostavinela deka nekoj tari familija pozitivno, znači, tano korona test, pozitivno i tano getestet, znači, testirimo. So ovela akana finansisko o manuš 28 dive, jekh masek, iklola tari buti, našti te kerel buti, sar osigurimo i tano taro državna institucija? Te, znači, i država preku o Lolo Krst, preku Crven Krst, dostavinena lenge paketija za higijena em hrana, ama mislinava kaj tano odova ednokratno em odova i odova. Em posle ačhola samo striktno deka mora te pridržinel pe odoja familija ki samoizolacija, ma te ovel len kontakt nikasaja, te sine bilo save komplikacije, te javinen pe za te mukel pe ekipa te džal te reagirinel. Odova i agjaar regulirimo, a javeri, na primer, akala so irangje pe humanitarna avionencar, so sine zaglavime ko evropska phuvja, so irangje pe khere, dali avionencar ili vrdencar, bilo sar, lenge sine zadolžitelno karantini ko jekh taro hotelija, so, neli, potpišingja i država dogovor lencar, 14 dive sine ola vaker ko karantini ko hotelija, em ote sine lenge pružimo trin puti ko dive, neli, habe pibe, skromno sine, na sine odova bare, soske em i država da dingja samo 10 evroja ko dženo ko dive, za ma te oven but trošake, em odoleske i hrana da na sine baš dovolno. Em akana but džene žalingje pe deka uslovija korkori ko hotelija na sine šukar. Em odova i propust e sistemeskoro, so na džanea, uvedingje asavke prilike te iranen pe o manuša, a na spremingje uslovija za akala manuša, te resen barem odola duj kurke te oven, sar te phenav, te bešen rahati, ma te astarel len šube deka taro vaker, tari pajažina ili taro nečista čaršafija em jastukija, kaj šaj te astaren aver nasvalipe. Em sine jekh slučaj so reagiringjam odori, deka ko jekh hoteli o prvo dive dingje len samo barikano hamaske, neli, ki Makedonija pobaro numero taro Roma tale muslimanija, reagiringjam, ama odma reguliringja pe odova, palo odova, neli, proširingje o meni, em na sine asavke problemi. E, akana, palo odova, palo odola duj kurke, znači, sine organizirimo prevoz ko početok, ili nekoj te avel taro kherutne, jekh dženo samo, na smingja ko jekh vrda pobut taro duj džene, znači, o šoferi em akava so sine ko karantini, te iranen pe khere, em palo odova palem samoizolacija, 14 dive zadolžitelno, ama odori te sine negativna, znači, ko virus, odori i država nisar javer čhane na kergja intervencija, ni pa na pomožingja. Da, da. Akif, Akana sar i tani situacija tele, ili pa doktor Tefik, sar i tani situacija akana tele, ako iranela pe nekoj taro inostranstvo, soske o granice najverovatno 15. juni, adarik planirinela pe, znači, juli, već te phravgjon o granice, dali panda postojnela akale manušenge kola so khuvena, znači, ki Makedonija te oven direktno ko karantine, ili pa ukinisalilo adava? Da. Pa, Sevgili, prvo me ka bičhalav jekh apel amare Romenge, so isi tar aver phuvja. Barem nek adžikeren jekh duj kurke anglal te aven ki Makedonija, soske akala pandž šov dive i Makedonija si ki faza na but broj pozitivno slučaj. Phenaja kaj isi akava dujto brani taro virus, eke manuša. Odova si but kritično. Ako šaj te odložinen pe letija, adava me ka preporučinava. Ako mora više te aven, akala si o merke so utvrdinela i država. Kana ka den, kana ka nakhen i granica ili ka aven avionea, mora te sikaven deka isi len negativno testi, ama adava negativno testi te avel majcara, u stvari majbut 72 sati. To značinela gova. Ako me avdive testirinava ma, isi ma rok trin dive te resav ki Makedonija. Em kana ka dav adale negativno testea, palem opredelinela pe i merka 14 dive samoizolacija. Nane adava karantin, na džaja ko hotelija, ki državno izolacija, nego bešaja amen khere, čiravaja maska, em avaja oprezno. Da, da, da. Em panda akava plus, te šaj dodejnava, znači, si nesave države so akana dozvolinena vrdencar te iranen pe manuša, odolea so, neli, jekh o testi so našti te ovel popuro taro trin dive, 72 satija, em dujto buti mora te ovel, neli, prethodno koordinacija ambasadaja tari Makedonija, za sekoj slučaj, za te šaj te nakhen o granice. Soske ko drumo šaj nae te oven problemija, ama ki granica te izbegninen pe potencijalna blokade, ma de Devla te ačhoven manuša duj, trin dive agjaar zaglavime maškar o granice, odoleske trebela prethodno koordinacija. Znači, svako jekh so te si len čače neodložna potrebe te iranen pe khere ki Makedonija, prvo te javinen pe ili ko konzulati, ili ki makedonsko ambasada, ki odoja phuv kote so tale, za te pučen bašo protokol detalno, sar džala. Pa, but, but šukar poenta, soske akala protokolija meninena pe zavisno i situacija. Amen vakeraja sar si akana, šaj thara te smeninena pe o bukja. Em jekh važno poenta, ako manuša tari Makedonija mangen te džan avrijal, te nakhen i granica, adaleske da postojnel rešenie, trubul te bičhalen baranje dži ko ministerstvo, ministerstvo dela adava baranje ko razgleduvanje, em šaj te odobrinen te ikljol o manuš tari granica, te napuštinel amari phuv, ako isi le pričina, seriozno pričina soske mora te ikljol. Da, da. Znači, tumen bi preporučinena jekh duj kurke barem te muken hari prostorija, te šaj te dikhel pe sar adava ka etablirinel pe tele ki Makedonija i posle adava, znači, ako nepotrebno i tano, te ponovina, znači, amare dikhutnenge, onda neka udžarena la duj kurke i ka ovel len pošuže solucije, znači, tele hem ka dikhel pe sar togaš ka, sa akaja buti ka završinel pe, ili sar ka ovel ki Makedonija situacija. Isi amen pučiba, mora te džav, znači, ko akava akana, o gledačija isi len but pučiba, i adaleske me prašanjenca ka džav ki strana i ako, znači, amen već ko samo početak već dogovorisalem deka na ka prepustina ni jekh pučiba taro amare dikhutne, soske amen keraja akaja programa lenge, a na samo amenge, neli? Adaleske da, me ka džav odma ko pučiba, agjaar, vakerela, mora te rakhav o pučiba sine. Isi amen tari jekh pučiba tari Đeljo Suzana Đeladin. Oj vakerela, o dujto pučiba tano soske amare doktorija na informirinena, sar primer, jekh masek sati, ali lila te pišinen informacija amare Romenge bašo zdravstvo pravija. Primer, kontrola za rak, jekh puti ko berš, ma svatin ma pogrešno, ali mo misliba tano deka ka avel but šukar ako učime ka den godi olenge so na džanena deka isi but manuša so na džanena deka isi kontrola bizo love, a akava pregled šaj te spasinen dživdipe. O Roma isi len ki statistika 15 prostor ko pokratko dživdipe sar gadže. Dali tumen svatingjen o pučiba? O dujto pučiba tano soske amare doktorija na informirinena, sar na primer jekh masek, mesečno sati. Ajde, dikha o prvo pučiba, šaj pošukar ka svatina le. Mislinava kaj svatingjum o pučibe Đeljoskoro, odova tano bašo skrining, bašo rak, em odova jekh puti ko berš so tano besplatno, tano e manušenge so tane ko rizične grupe, znači ko džuvlja kerela pe, ama akana sarinen so si len akava vaker, zdravstveno osiguruvanje, resela lenge avtomatski pokana te džan ko besplatno skrining. Znači, e džuvlenge za kancer na gradata kerela pe o skrining, a e muršenge na debelo crevo. Em odova resela svako jekhe so si le zdravstveno osiguranje, avtomatski trebela te resel lenge, soske odoleske tano odgovorno matično doktori lengoro te čhivel len ko odola programa. Dobro. Nadinava ma deka adava sine odgovor e Suzanake. Isi jekh pučiba isto taro Dehran Ramovski, phenela: Pozdrav dži ko me kolege Tefik em Akif, me sijum doktori klinika za pulmologija ki Germanija. Bi mangava te pučav me kolegen kobor isi len praktično iskustvo SARS-CoV-2 pozitivno pacientencar. I ako da, kobor romane pacientencar sine len kontakt, dali džanena dali lendar ine len fatalna posledice? Oven saste. Ja, o duj pučiba but šukar. Me mangava samo jekh kratko osvrt ko prvo pučiba, isine le duj segmenti. O prvo segmenti, soske amare doktorija na educirinen e Romen te pišinen lila ili adala bukja. Amen sar doktorija trudina amen te kera sa so si ke amari možnost. Ama amen sar individualcija mora te avel amen podrška tar o sistemsko institucije, taro ministerstvo, tar o nevladine organizacije, taro romane komune, te uključinen amen ke adala proektija, em ke adala načini sar amen te ava dostupna. Amen mora te phenav kaj isi amen sar doktorija obvrska te na lečina samo doktori, samo Roma, nego kana dža ki buti amen lečina sarinen. Akava so kera akana, adava si volonterski, em adava si jekh but baro doprinos sar amen informirina e zaednica, em ka ovel but šukar, soske isi amen but Roma doktora, na sijam samo me em o Akif, sa o Roma so si doktorija, te uključinen pe, te pomožinen ko piro način. Amen mislinaja kaj akava način isi pravilno. Isi isto jekh pučiba, o isto pučiba i tano, so oj pučla, znači, Đeljo Suzana Đeladin, jekh isto pučiba akaleja nadovezinela pe, soske amare doktorja phenela, amare romane doktorja na iklona, znači, počesto ko asavke medije te informirinen e manušen, kola soj normalno nasvale taro razno razna bolesti. Me nadinava deka Ovako, već phenda, amen sijam sine duj ili trin puti samo ko akala live emisije, live streamija, me sijum isto jekh puti me kolegasa Rom isto taro Kumanovo, Daniel Trajanovski, verujnava kaj o Dehran džanela le, sose o Dehran avela amenge isto taro Kumanovo. Sa amen sar Roma doktorija džana amen maškar amende, em mora te phenav kaj isi amen jekh but korektno odnos, na sijam so mržnja maškar amende. Amen sam uvek dostupno te pomožina, em te irana zaednicake so majbut. O Dehran postavingja jekh pučiba, dali sine amen kontakt kaj nasvale manušea. Me ka phenav leske kaj baš isine amen Rom doktori kaj sine le virus, Em odova si jekh but interesno sar o Roma pomožinen avere manušenge, a onda čhivena pe korkore pes ko opasnost. Znači, praktično iskustvo isi amen svako pacientesa so avela amenge. Na džana dali ov si pozitivno ili negativno na korona. Isi amen but asimptomatsko pacienti. Adoleske amen mora svako manušeske te pristupina sar te phene isi le koronavirus em te zaštitina amen. Odova si mi preporuka, ako ovde kerela buti ki Germanija, but šukar džanela deka mora te ava but oprezno amen sar doktorija te zaštitina amen, soske amende isi amen amare familije, em trebel te pomožina i dalje nasvalen. Kere lafi, but šukar vakergjan jekh lafi, doktor Tefik, me bi poželinava isto taro amare romane političarja da doboka te šaj te oven zaedno, pa bi ovela amaro da životo but pokolaj, ali dobro. Ka aver prilika debatirina, odnosno ka dikha adava te demantirina. Isi jekh pučiba taro Ismailovski Šabani Rahmanel. Phenela, pošto normalno gripi postojini taro glavno virus korona, šaj li te objasninen sar šaj akanutni korona te mutirini i te ovel smrtonosno? O normalno gripi na avela taro koronavirus. O normalno gripi avela tari aver familija virusija kola so vikinena pe influenca, na tari korona. A i korona predizvikujnela, neli, sar so phengja o Tefiko ko početok, počminela simptomencar so ličinena šaj sar gripi, ama but posigate kerela o komplikacije, em but posigate kuvela ki pluća, em predizvikujnela o komplikacije so šaj te oven fatalne. Znači, na avela taro virusi, taro gripi. Skroz javer. Influenca poznato amenge, keda siem već ki influenca, ajde, dali ka šaj te objasninen amare dikhutnenge sar šaj te razlikujna, uopšte postojnela li mogućnost te razlikujnel pe, te vakerav, influenca tari korona? Sar, kola simptomi, soske o simptomija tane, te vakerav, dosta identična. Dali isi nesavi razlika? Dali šaj te... Znači, Sevgil, akana ka phenav tuke. O gripi ili influenca isi sezonsko nasvalipe. Počminela negde septemvri, oktomvri, trajnela dži ko mart. Ako dikhena akana sijam juni, gripi nane amen, ama korona isi amen. Korona sar od COVID-19 isi isto but baro zamav ko Brazil te phena. Kaj adari i temperatura si ni lajk, ham. Adava si prvo razlika. Akana si but kolaj te razlikujna. Svako manuše so ka ovel le simptomija so ka mislinel deka isi gripi, ke akava vakti, odova si but opasno, trebel vednaš odma te javinel pe, em te pomislinel ki korona. Ka avel amenge pokomplicirano, kana ka avel o septemvri, em ka počninel i sezona e gripeskiri, adathe ka ava amen sar doktorija trebel te kera razlika dali isi gripi, dali isi korona. Postojinen testora so šaj te razlikujin o gripi tari korona, ama me nadejnava ma kaj dži ko septemvri amen ka sikljova sar te dživdina akale virusea COVID-19, soske akava virus nane te džal but sigate, ka nakhen masekija, berš, ka tari Svetsko zdravstveno organizacija prognozirinen kaj dži ko 5 berš šaj te avel amen akava virus. Amen mora te sikljova te zaštitina amen. Em kana ka avel adava septemvri, kana ka avel adaja sezona na grip, amen te ava zaštitime, adalesa ka zaštitina amen taro gripi da istovremeno. Jekh apel sa o manuša so isi len hronično nasvaliba, o phure manuša, te len i vakcina za grip, so ka ovel dostupno septemvri, oktomvri, soske adaja vakcina ka zaštitinen len taro grip, em ka ovel len maj but šanse te spasinen pe tari korona da, soske isi studije kaj phenen, adala manuša so lena la i vakcina taro grip, isi maj fino imunitet, maj baro preživuvanje tari korona. Doktor, amen muklum akava, znači, bašo Impfung, ka kera le ko posledno, sar tačka ka la akava, ka kera hari poviše lafi taro Impfung, hem taro mogućnosti taro akala Impfungija. Pre se, mangava samo te selaminkerav sa amare dikhutnen, nekoven, znači, puči, interesna prašanja isi len. Mangava te podsetinav len deka šaj normalno te delinen amaro video, te šaj te ukoristinen pe poviše manuša taro akala važno amenge so ova so, znači, amen konfrontirinaja ko celo sveto akale viruseja. Pretežno manuša kola so na lena ko obzir akava virusi tano deka normalno kursirinena, te vakerav, but ko socijalna mreže dezinformacija. Na džanava akana dali ka šaj tumen nešto te vakerena katare, soske tano but važno, sar šaj primer te kontrolirinava akaja informacija dali tani verodostojno ili dezinformacija tani. Ajde, ajde, Okej. Znači, bašo oficijalne informacije, najšukar i te pravil pe, čak i vlada ki Makedonija kergja posebno stranica bašo COVID-19. Znači, sa o informacije so tale relevantna, šaj te praven te proverinen odori. Ili ko sajti so kergje posebno bašo COVID-19, ili ko sajti taro Министерство за образование. Odola so mangena pohor te khuven, šaj te praven ki anglikani čhib, znači, stranica tari Светска здравствена организација, o Центар за контрола на инфективни заболувања tari Amerika, ama dovolno i mislinava odola so objavinela pe tari vlada, ko odola sajti bašo COVID-19. A sa javera, čak em me bi phenava em bare portalija ili televizije so ka objavinen, so nae o taro oficijalna manuša, sar informacija, dali pres konferencija ili objavimo ki lengere stranice, te primina odola informacije so doza na opreznost, posebno akala ne, sa odola o teorije bašo zagovorija, o 5G, akava, okova, či odola i sa nonsens, em mangava te povtorinav panda jekh puti odova, znači, te rasčistina odova. Znači, o 5G nae le vrska so korona, em i korona nae nametnimi taro države za ola te postavinen 5G, em o 5G nae štetno sar so isi i dar bašo odova. Hem o Bill Gates da, ako šaj me da te E, oje. Pa dik, aj bašo Bill Gates te šaj nekobor sekundija samo. Me na džangjum bašo leskoro govor, ko TED Talks, em baš šungjum leskoro govor. Em phena, u stvari, em sar šaj ov predvidingja, mislim, ov kergja akava. Pa o manuš si le vizija, znači, si manuša so adžikerena te šunen nekastar ili te čitinen, i si manuša so čače posvetinena pe ki nesavi kauza, em si len vizija, šaj te predvidinen. Em ov predvidingja deka šaj te avel dži ko akava. Em leskiri vizija sine deka, za te sprečinel pe odova, deka mora te kerel pe buti ko istražuvanje bašo vakcine, a na deka ov o tegani pa ka phenel panda javno te sine le asavko interes, ka kerel asavko govor, za te najavinel deka ov ka kerel asavki kriza, za ov te kerel peske profit. Mislinava te sine nekas bilo kas lošna namere, nae te iklol ki javnost te spodelinel asavke informacije. Okej, doktor. Me mangava te nadopuninav nešto, Sevgil. But i važno, ki akava momenti, but mediumija, but manuša koristinen akaja prilika, soske, te kera akana realno lafi, o manuša so na džanena ništo, on darana, on si ki situacija kaj na džanen so ka keren, kana ka ovel izlez tari akaja situacija, pučena pe kana ka ikljova taro karantin, kana ka avel amen amari buti. E akana, akala mediumora, em akala manuša mangena te den odola informacije so manuša ka mangen te šunen len, a ako odola si lažno informacije, em agjaar terinen o mnozinstvo taro manuša te verujnen ko pogrešno bukja. Odova na samo so na pomožinela, odova si opasno, soske o manuša ka počninen te ignorinen o virus, te phenen nane, na postojinela virus, kava si jekh but bari politika ili marketing. Isto jekh baro problemi so isi amen, but doktorija, i odova poznato doktorija, bare doktorija, bare anava, koristinena kaja prilika te objavinen lažno informacije, em o manuša verujnena lenge, soske odola si doktorija so isi len baro renome, džangle but, isi len iskustvo manušenca, em akana on te postavingje kaj teorija, kaj so nae la vrska, naj nikako podržime tari Svetsko zdravstvena organizacija, o manuš sar jedinka na džanela te proceninel dali akava i točno ili nae točno. Odoleske akala doktorija so širinen informacije so naj točno, me ka preporučinav lenge te oven but pažljivo, te dikhen fino so vakeren, em kaj vakeren, soske akava virus i nevi buti, em ke akava virus o doktorija nane, me džanav poviše, soske man sine ma iskustvo. Amare iskustvija našti akana te iskoristina len, akava si nevo sarinenge. Pre sve o posledice trebalo, znači, te na našava taro amare jakha, deka isi ozbiljna posledice. Znači, jekh apel dži ko sa amare dikhutne, ma te verujnen ko akala, ajde te vakera fake news, ili pa dezinformacije, o manuša kerena taro prosto razlog, soske čhivena pro pumare korkori interesija te vakera, znači, adaleske ne bi trebalo ine te verujna ko adala dezinformacije. Jekh pučiba isi ma panda, ili tu mangea nešto te dodajne, Akif? Bujrum. Samo panda jekh poenta, so iklili informacija anglo nekobor dive deka baš ki Makedonija isi asavke farme, u stvari so producirinena em so širinena odola fake news, em tari Makedonija resena ko povlijatelna mediumija ki Evropa, ki Amerika, em otar ko celo sveto. So značini deka amenge but paše, a baš tari Makedonija iklona. Znači, si grupa pandž-šov džene, hakerija, so bešena, kreirinena odola fake news, em širinela pe palo odola. Odoleske te ova oprezna. Oprezna, apsolutno. Me mislinava deka često trebela akala ko socijalna amare mreže te vakera len manušenge, ta bi te na, te oven informirime, neli, ma te verujnen ko sekoja jekh so dikhena, znači, preko akala socijalna mreže. Sigurno, dali isi statistika ki Makedonija, kozom džene, znači, pogotovo taro Roma inficirime sine, hem ko kola thana, dali isi jekh asavki informacija, dali isi? Pa, dikh, Sergej, amare statistike so dela amen i država, na dela amen etničko pozadina e nasvale manušenge, soske odova i isto privatno podatok. On dena amen o opštine, taro komune. Ke akaja komuna isi amen 10, isi amen 50. Em amen te, akola Šuto Orizari sar komuna, Šuto Orizari na bešena samo Roma, bešena Čhibane, bešena gadže, na džanaja točno o podatke, adala podatke kerela len samo Institut za javno zdravje, adala si podatke so našti amen te laja len agjaar lesno. Nae but važno o brojke, but si važno te na resa o Roma te aven o glavno problemi ki država. Em o Roma te aven sikade najesa kaj eke o Roma si krivo soske akava virus proširinela pe. Prvo, adava aspekti, a aver aspekti, ako avela amen o virus, but ka ovel amen problemi te spravina amen adale virusea, soske amen sar Roma sam but specifično sar zaednica. Da, da. Em, te šaj, samo te dodajnav, Sevgjo, znači, iako navodinela pe asavki statistika, ma te isključina deka maškaro inficirime isi em Roma. Znači, na phena samo ko Skopje, nego ko javera da dizja, em si, za žal, dži akana so si ma informacija kaj em si amen duj fatalna slučaja. Znači, za žal, akaja informacija dobingjam la taro oficijalno manuš, em namerno spodelinava, znači, em maškaro Roma isi inficirime, em maškaro Roma sine smrtna slučaja, duj, dži akana sar so džanava me, odoleske, nae, mislina, šaj te raduina amen so nae šaj but maškaro Roma inficirime, ama nae deka amen sijam imuna ko odova. Da, da, da. Man isi ma akana jekh pučiba, ko kere lafi ko evropsko, te vakerav akana, sveto, neli? Ko nesavo evropsko države, ange agjaar bare odluke taro lengere vlade, nego poviše ine dindo sar kolektivno imunitet, so mislinena tumen, dali adaja pošukar ideja ili na? Primer, ki Holandija, tumen sigurno džanena deka ki Holandija dozvolinde, ki Švedsko, neli, te o manuša te inficirinen pe, ta bi te šaj te oven imun. Dali adava sine jekh pošukar ideja prema tumende ili pa te braninen e manušen ko akala karantinencar hem red rede aver bukjencar? Aj, samo jekh informacija. Izvini, izvini, Tefik, posle tu. Znači, anglo pohari taro jekh kurko iklilo, znači, o glavno epidemiologo tari Švedska, kote so phengja grešingjam ko amaro pristap. Em odova dovolno vakerela bašo, džanea kobor tano opravdimo odova akana nešto nevo, džanea soske, u stvari, celo frka akaja, soske o virus COVID-19 tano nevo. Akana nevo otkrimo, em odoleske tani celo akaja frka. Em amen mora te ova but konzervativna, za te šaj vaker džikote nakhela odredeno vreme, taro odola so sine inficirime, so završinge čak em fatalno, te keren pe relevantna dokazija, statistike, em te dikhel pe sar šaj te razvinel pe odova ponaodori. Soske nevo tano o virusi. Em, neli, čim korkori akava so odlučingja te džan odole pristapeja ki Švedska, phengja kaj grešingje, me mislinava deka, vaker, mora te pridržina amen em te ova pokonzervativna, posebno ko phuvja sar i Makedonija, kote so em o zdravstveno sistem tano but lošno organizirimo, em slabo kapaciteteja, pa ma te Devla akana taro jekh puti te ovel bum, pa te peren pe o kapacitetija, soske ka ovel pološno čak taro odova so sine ki Italija, em so tano ki Španija akana panda. Da. Me mangava samo te dodajnav, izvini, Sevgi. Na, ne problemi, me tuke dava i But šukar listingja sa odola opcije, me mangava samo jekh praktično te dav aspekt. Na primer, ki Makedonija rešingjam anglal jekh kurko te khela amenge Holandija, Švedska em Germanija. Em ake so desinela pe amenge. U rok od efta dive, pandž, šov, efta dive, isi amen slučajora kaj isine amen ukupno dži akana adala brojke, so za jekhe kurkeske resardam. So isi adava kolektiven imunitet, mangljum te phena. Kolektiven imunitet isi kana 60 dži ko 70 procentija tari celo populacija ki jekh država ka aven inficirime adale virusija, em ka keren imunitet, em o virus našti kaj te širinela. E akana, adava imunitet, amen savren mora te resara le, em te phena kaj akana o virus si pod kontrola. Ama soj razlika? I Makedonija nae Germanija, nae Švedska, nae Holandija. Ki Makedonija ako isi amen 300 pozitivno slučajra ko jekh dive, ako si amen 100 manuša so trebel te džan ki bolnica, o sistem ka ugušinela pe. Germanija, Holandija, adala bare phuvja, len isi len resursija, kapacitetija, te khelena peske adale eksperimentenca. Amen nae amen adala uslovija, em odoleske amen kinaja vreme. Mukaja o zdravstveno institucije, em o zdravstven sistem, te šaj te spravinel pe adale nasvalenca, em aver buti da soske kinaja vreme, kinaja vreme, dži kaj te izmislinela pe adava Impfung so phenea le vakcina, em kana ka ovel amen adaja vakcina, amen odma ka postignina le adava kolektiven imunitet. Nane potreba te inficirina amen e virusea, vakcinaja ka resara le adava kolektivno imunitet. Em ko kraj jekh buti mangav te phenav kaj akava virus ti nevi buti, amen na džanaja adava kolektivno imunitet kobor vakti ka trajnela. Amen na džanaja adaja vakcina kobor vakti ka ovel efektivno. Amen na džanaja akala manuša so više isi nasvale em inficirime so sastile, kobor vakti on ka aven zaštitime taro akava virus. Adala pučiba si pučiba kaj o maj bare eksperti akana analizirinena len, em ka den amen odgovorija sar so nakhela o vreme. Da, da. Ked siem već ko akala bare, te vakerav, ekspertija, isi ma da te da jekh pučiba dži tumende, ko posledno vakti, te vakerav, šungjum ili čitingjum but izjave taro bare, hem vlijatelna doktorija, ekspertija, hem agjaar vakerena taro FP ekspertija, ama aver strana isi amen izveštaj taro bare svetska organizacija, sar soj, znači, o Germansko institut, Robert Koch Institut, Johns Hopkinson, CDU, WHO, o narodo i bunime, so bi tumen sar doktorija preporučinena amare narodoske. Znači, ipak mora te vakera deka često desinena pe, barem amen akate ki Germanija, me akava isto dikhava deka Robert Koch Institut leskere o, te vakerav, i brojka nane soodvetno e brojkaja so Johns Hopkinson. I o narodo i tane zbunime. Akana so bi tumen preporučinena, ako nekoj već mangela em isi le adala interesija te dikhel akale brojkencar, so bi tumen preporučinena, sar trebela te ponašinen pe, kaske trebela te verujnen akala manuša? Pa me bi phenava kaj taro početak akale virusea, i prvo legitimno organizacija so dela podatkija najrelevantno, adaja i Svetsko zdravstveno organizacija. I dujto pala olende isi o Centar za kontrola na infektivni bolesti, tari Amerika, Atlanta. Adala duj organizacije si maj bare organizacije so len isi len kredibilitet, so ka phenen on, odova važinela celo svetoske. Akala isto si validno, Johns Hopkins, Koch, Lancet tari Francija, ama adala bazirinena pe odluke taro studije. On ka len 100, 200 manuša ka testirinena nešto, em adaja studija on objavinena la. Adaja studija na značinela deka sa manuša trebel te prifatinen la. Adala studije svakodnevno resen dži ko Svetska zdravstvena organizacija, em o ekspertija ki Svetska zdravstvena organizacija odlučinen so katar akava isi le poenta, em šaj te prifatinel pe, a so našti te prifatinel pe. Odoleske o brojke tari Svetska zdravstvena organizacija si najlegitimno, me mora te phenav kaj on kasninena jekh cera e brojkenca, on šaj te den tu realno brojke so i sine duj dive anglal, ama na avdive ili erati, ama adala brojke si proverime, em konfirmirime e svako državaja, vlade, institucija, em adala si realno. Da, da, znači, ipak trebela te dikha normalno kvele, verodostojna kvele, kote so šaj normalno te dikha, znači, adate te da amare interesen te informirina amen. Približinaja amen ko samo početak, pa bi mangav pana jekh puti šansa te dav amare dikhutnenge, znači, ako isi len nisave pitanja kola so i tane stvarno šukar ki tema em korisno sarinenge, na, znači, individualno te treskina nese glupostija, adava ne bi preporučinava amare dikhutnenge, nego te ukoristina amen sarine, nešto so na džanaja, isi amen amare duj romane čhave, kola so i tane doktora, em me mora te vakerav prvo me sijum but, znači, negde ponosno keda amare akademci, amare čhave tane akate, me sijum ponosno so tumen postojinena, hem me bi mangava uvek te ovel amen asavko pana ko pobaro broj amare Roma. I adaleske trebela te, sarinenge akava me obratinava me, em apelirinava, znači, te koristina o šukaripa, hem te ova srekna so doživingjem akava da dive, te ovel amen amaro, znači, amare community, amare Roma, kola ki amari čhib amenge objasninena sar trebela te pazina amen taro akala bolesti, odnosno virus. Sar so vakergjum, znači, ako isi dikhutnen pučiba, šaj komotno te pišinen, a me ka pučav amare doktoren. Hem ujedno, sar so vakergjum, približinaja amen već ko krajo, so bi tumen iskreno vakerena, dali ka ovel jekh dujto brana akana te vakerav taro kovid. Me džanava deka akava tano jekh but pučiba pharo, uvek mora manuš, znači, akana te pretpostavinel dali ka ovel, dali na, iako amen borinaja amen protiv nevideno neprijateli, ali onaka te vakera jekh soodvetno misla tumari, so mislinena dali pale ka ponovinel pe o virus, dali pale ka avel dujto brana. Me lično mislinava kaj ka ovel dujto brani, em Nadinama kaj nane te ovel, ama mislinava kaj ka ovel, ki odoja situacija, znači, dok te avel o dujto brani, amen mora te da sa amendar, em sar manuša, posebno o institucije, znači, o države, te den sa, em te spreminen pe, sar ma te arakhen pe ko ista krize sar so arakhle pe akana. E, odova, em odoleske, neli, taro jekh puti akana počminena te namalinen o restrikcije ko sa o phuvja, soske, neli, o države našti izdržinena o ekonomski tovar, neli, te panden pe firme, fabrike, pa, neli, posle, ange posebna protokolija, bašo buti keribe, pa so i potrebno za te funkcionirinel nesavi kompanija em slično. Znači, da, amen mora te ova spremna deka, znači, akava ka smirinel pe ko sledna, nadinama, jekh masek, duj masek, dok te počminel o dujto brani, amen valjani te naviknina amen deka amaro životo ka ovel hari pojaverčare taro dži akana so sine. Znači, uvek ka ova pod nesavo štrek, em mora te pazina na amenge, nego te pazina amare komšijenge, amare familijenge, amare pophurenge, soske, neli, zaključingjam amen da, plus dikhljum em ko komentarja, amenge jasno deka amen o Roma, za žal, sijam pozagrozime. Neli, em mora amari odgovornost tani, em odolea me bi bičhalava panda jekh apel, znači, te pazina, naj, i situacija tani ozbiljno. Znači, i situacija tani odoborom ozbiljno, so amen na sminaja te ava, te ana ko pučiba, dali isi korona ili naj, očigledno isi. Dali angjala o 5G, dali angjala o Bill Gates, dali angjala o Liljakoja ili bilo koj, o koronavirus COVID-19 talo akate, but opasno talo, em, znači, i smrtnost tani but pouči taro javera virusije. Em amen mora te kera sa so i dži amende lično pred se, za te zaštitina amare najpaše. Soske i država te nae dovolno odgovorno, amen mora te sikava e državake sar i te ovel pe odgovorno. Em na odolea abe nae ništo ili nae kontrola i policija, odova i lengiri krivica, ama amari odgovornost tani te sledina o preporake. Ola te na sledinena, amen barem te sledina o preporake, em te kera sabri panda duj trin kurke dži po jekh masek, inšallah ka ovel pošukar, znači ka nakhel akaja faza, em posle te spremina amen so ka ovel ko novo normalno opštestvo. Agjaar, agjaar. Pred te odgovorine, doktor Tefik, me bi samo panda nadovezinavine panda jekh pučiba, dali o državne institucije, odnosno o države, dali ka oven pošukar pripremime ako avela dujto brani? E pa, adava si i logika so kerena amare države. On spreminena pe, koristinena o prvo iskustvo so isi len akale virusea, em on akana spreminena pe, ako avel dujto, trito, štarto brani, sar te odgovorinen, na samo zdravstveno, nego o političko sistemija da, prema odova kebor manuša ka oven nasvale, on ka šaj te ukljaren o merke ili te uljaren len ponovo, ka khelen peske e kontrolaja. Adava da phengja i Svetsko zdravstvena organizacija. Svako država isi la pravo so mangel te kerel, za da te kontroliril o virus em o širipa e nasvalipaja. Znači, nane ništo sigurno, nane ništo 100% deka ka ovel agjaar. Akana amen šaj te avel amen sloboda, a na adaja sloboda so ka del amen i država, but zavisinel sar amen ka ponašija amen, sar amen ka zaštitija amen, amen em javeren tar o virus. Soske ako avel amen palem uči brojka nasvale manuša, i država ako dikhel kaj naštil te spravinel pe adale brojkaja, palem ka iril o merke, em ka policijska časija, kola svašta. Amen khere. Me mangav, soske isi but kontekst akale, so čitingjum jekh but fino pogovorka, phenen, što je više morona, to je jača korona. Adava si jekh but tačno informacija soske. Akava virus, akala branje, amen šaj te avel amen 10 branje, ako amen na sijam svesno. Odola branja direktno zavisinen so deo manuša ka oven svesno. Me ka lav jekh primer. Znači, jekh kurko dingja amen i vlada, dikhen so ulo ki Makedonija, ki amen. Soske o manuša mislin kaj akana ake amari sloboda, iklilam taro zatvor, but manuša mislinena, aha, akava sine samo jekh politika, sa sine hohajbe, ajde akana amen palem te družina amen, te beša zaedno, te dža ko gostija, adava sa kerel te irana amen 10 čekorija palpale umesto te dža anglal. I razlika tari Germanija, Švedska, Holandija, isi o svest taro manuša. On kana ka phenel lenge i vlada, čhiven maske, i keren distanca, on poštujnena adava. A ki amende vladinela balkansko mentaliteti. Amende, ako phende, keren kava, soske me te kerav kava. Eke, bravo. Me Sevgi mangav te phenav kaj amen kera 1 sato 20 minuta više lafi, a na phengjam ništo bašo Merkel. Me mangava, Da. Akana avaja ko adava, adava sine mi tačka, znači, avaja već taro Merke, kola tano Merke, hem ujedno sar šaj te branina amen akalestar, sar šaj te arakha amen akalestar, soj tane o merke kola so mora te la hem te branina amen, ta bi te šaj, znači, te iklova tari akaja pandemija saste veste. Znači, amen mora te sikljova te dživdinaja akale viruse. Akava virus ka ovel but baro vreme amenca. Mora amen te smenina amare navike. Adala merke so preporučinel i vlada, sar te čhiva len ke amaro životo, te kera jekh nevi normalnost. Ako dži akana i sine amen običajora te gušina amen, te beša paš pašteste, te phira, te kera bukja zaedno ko grupe, akana ka sikljova te ikera adaja distanca. Amen palem šaj te funkcionirina. Eke, tu sian ki Nemačka, but fino džane sar khelena pe adala sportsko natprevarija. O manuša ikerena pi distanca, sar kana iklena ko avtobusi, ko tramvaj, ko metro, poštujnena adava. Adava mora amen da te sikljova. Nažalost, ki Makedonija em ko sa o balkansko phuva, trebel jekh maj but vreme te nakhel dži ka amen svatina adala bukja. Em ma de Devla trubul te osetina ki amari koža te avel amen o nasvalipe, pa posle te verujina ki akava virus. Znači, o merke si but jasno. Iraven maska uvek kana ikljoven, kana našti te ikeren tumari distanca, kana džan ko thana kaj tu isi grupa, uvek ikeren i distanca kana ikljoven. Em, jekh but važno, isto te na brisara le, bez razlika dali sen nasvale ili saste, kana ka iraven tumari maska, 99% zaštitinena tumen taro virus. Odova si but, but važno. Da. Mora te pučav akana me Akife nešto, so mange akava interesno i tano, dali postojnela, sar akana ki, amen šundem deka ki Rumunija, rumunska Romen, hem ki Španija, mislinava, ki Bugarija, deka izoliringe e Romen. Dali šaj asavko nešto isto te desinel pe amende? Iskreno na verujnava, soske o kontekst ki Makedonija talo poaver čhane, em baši srekja, sijam hari poorganizirime o Roma ki Makedonija, ama na smejnaja te isključina odova da sar opcija, soske ma de Devla te iklilo baro žarište ki Makedonija, ki romani naselba, normalno deka ka phande. E akana ko dova slučaj si nekobor naselbe ki celo Makedonija so tale pobare, em kaj so bešena pobaro numero taro Roma. mora te ova pretpazliva. Iskreno, na očekujnava deka ka avel dži odova, soske, znači, sine asavki namera nešto slično te kerel pe, keda pučljan o pučiba bašo testiribe, te kerel pe nešto asavko za te testirinen pe o Roma tari Šutka, ama odova na ostvarisalo, soske, neli, sine reakcija. Ama na sminaja te opuština amen deka nae te ovel agjaar, soske te phande naselbe, togaš nae te anen, džanea, nae te anen prvo habe, nae te anen pibe, o manuša so ka ovel len khere odolea ka mora te živinen. Odoja sine i situacija ko nekobor thana dži akana so phande le. Da, da. Znači, panda jekh razlog, so vakergja amaro doktori Tefik Sali, trebela, znači, o merke te la len ko obzir, te na ana amen ki asavki situacija kote ka izolirinen amen hem ka ovel problematike. Znači, leko akaleske trebela o merke te ikera len hem te ova, znači, primerna, te ikera amen ko odova so već o pretpostavime lice, znači, amenge dela, i te na da razlogi nekoj te avel amende ko amare thana hem te izolirinel amen. Posledno pitanje isi ma, ujedno pozdravinava sa amare dikhutnen, ake o Jusko Drumiševski, mo kolega, pučela, hem me da isi ma kate, pišingjum mange, kerela pe lafi taro Impfung, odnosno vakcina. Oleskoro pučiba i tano, pre sve selamin kerela tumen dujdžene ovde Kumanovsko. Isi ma jekh pučiba, dali isi leko za grip virus, pošto o COVID-19 i jekh vrsta grip virus, soske vakerena deka ka arakhel pes vakcina za COVID-19? Ako šaj me te odgovorim, Sergil, but kratko, soske but Roma, me pratinava akala live emisije so džana, but Roma isi len akava pučiba, mora te svatina i glavno razlika so značinel vakcina, a so značinel leko, soske adala duj bukja si različno, nae isto. Vakcina isi nešto so amen laja sar saste manuša, ma te dozvolina te ava nasvale. Odova si vakcina, vakcina lel la sasto manuš. A o manuš so već ka nasvavol, odoleske i vakcina na pomožinel ništo. Znači, odova manuš trubul te lečinela pe. E, akana ke to pučiba, baši o gripi, o virus taro gripi, isi o Tamiflu sar leko. O gripi, taro gripi, sar so phengjum, nae odoborkha opasno, majbut taro manuša ka nakhavena le pire lično imunitetea. Nane len potreba te len nisave posebno lekarstva. Znači, len terapija, te lokjaren pe simptomija. Ako isi len temperatura, te uljaren pi temperatura, ako dukhala len o šero, te nakhaven adaja dukh. Adava si terapija bašo gripi. I korona isto nane specifično terapija, nane otkrime terapija sar te izlečinel pe adava virus. O glavno vojniko, o glavno borco so si protiv i koronavirusi, isto amaro imunitet. Odoleske adala manuša so si rizično grupe merena, soske olengoro imuniteti nae odoborkha silno te spravinel pe akale viruse. E, adava sine jekh but bitno poenta so mora te svatina la. Agjaar. Hem so bi vakere akana tu bašo akava Impfung, dali nešto isi tu informacije, kozom vreme ka trajnel, dali ka šaj nešto te vakeren amenge po adekvatno informacije, kote so šaj amare dikhutne da, normalno te informirime. Mani isi ma informacije sar o prvo vas, eke akana, anglal 2 sate sinum ma skoz seminari organizirime tari CDC, organizacija kontrola na infektivni zaboluvanja. On phenena akava. Isi majbut taro 100 zdravstveno khera, so keren istražuvanja, keren studije bašo Impfung. Isi majbut taro 100 proektija ano celo sumnal so kerena buti ke akava. Taro momenti kana jekh taro odola ka iklol so rešenie, ka phenel ake akava dokažimo, dokažingjam, prvo on keren eksperimenti ko životnija, napal probinena ko manuša. O momenti kana on ka phenen ake akana isi amen vakcina, ka da ki dujto faza, i dujto faza si kana on počnin te ispitin i vakcina ko tikno brojo manuša, 50 manuša, 100 manuša, adžikeren te dikhen sar ka deluin adaja vakcina. Znači, taro momenti kana ka arakhel pe i vakcina, dži kaj te mukjol pe ki generalno upotreba, svako, celo sveto te dobinel adaja vakcina, nakhen, adaja si regulativa. 12 dži ko 16 čhon. So značinela odova? Avdive ako otkrinel pe i vakcina, prvo so ka avel amen mogućnost te la la, ka ovel pala jekh berš. Adava si procedura, kad nevi vakcina mukela pe ki upotreba. Em jekh aver buti mangav te phenav. I te avol amen da vakcina, adaja vakcina ko početak naj te avol dostupno sa e manušenge. Ka len la samo odredeno grupe, ka len la manuša so isi phure, so ka trubul te zaštitina len, te na meren, manuša so si pozagrozime. Agjaar, o pozagrozime. Manuša so si postojano u kontakt akale viruseja, doktorija, vojnikija, policajcija, em ka džal pe redosledno, amen te phena sar jekh populacija Roma, kaj so na sijam doktorija, sijam terne, maj but taro Roma si terne, ako la len statistički, ka ava posledno ana adaja grupa, so ka avol amen mogućnost te la i vakcina. Odoleske me palem ka potencirina. Na trebel te ašugjara i vakcina. Amen mora te sikljova te dživdiva akale viruseja em adala merke te primenina len ko amaro lično životo. Eke akana avela amenge jekh bari proslava, o Bajrami nakhla, ka avela amenge o Kurban Bajrami. A Kurban Bajram palem ka ovel amen o virus. Akana adala greške so kergjam len ko Bajrami, ma te ponovina len ko Kurban Bajrami. Akana me ka preporučinav, svako manuš so mangel te ovel le gostija, te arakhel način sar te počituinel adala merke, em te označinel po prazniko. Da, da. Znači, isi, ako avol manuš, me ka čhijav le o stolice, ka postavinav len 2 metre razlika, naj te bešel maj but taro 15 minutija, sose o statistike phenen, tut naj te avel tu virus ako sijan samo 1 minuto ano kontakt hanikasa. Trebel minimum 15 minutija te ave u kontakt adale manušea so si nasvalo, za da te prenesil o virus ke tut. Me namerno na koristingjum akala informacije sar prenesela pe o virus, pošto o socijalna mreže phergja adalencar, adaleske na ka zamerinen amenge o dikhutne, soske akana na geljam amen ko adala sar prenesinela pe o virus, em sarinenge mislinava deka poznato, amenge sine važno te da len o informacija amare dikhutnen, znači, praktično, svakodnevno so konfrontirinaja akale situacija, sar trebela te ponašina amen, kola tane o pravilna merke so trebela te zapazina, hem te na nakhava adala merke. Restem ko krajo, me normalno 1 sati manglem, ali već nakhagjem len više but dosta. Me nadinava ma deka na ka zamerinen mange tumen me gostija, amen siem akate Romenge. Bi mukav tumenge posledno preporučiba, so bi tumen preporučinen amare Romenge, znači, sar te ponašinen pe ko budućnost, koga kerela pe lafi pogotovo taro virus, hem ma te bistra jekh pučiba so ine amen, me mislinava deka pred te dav tumen i prostorija te vakeren so bi tumen preporučinena, me bi zamolinava stvarno sar tumen agjaar isto sa amare akademcon, romane čhaven, trebela počesto te iklon ko akala web televizije, te šaj te objasninen amare Romenge ki adaja čhib kola so ola haljona, baši razno razna bolestija so isi len, sar so vakergja amari phen i Suzana Dželadinova, i isi la potpuno pravo, znači, za žal, amen o Roma na siem informirime, akala manuša kola so bešena, akala Roma ko inostranstvo, znači, but džene na džanena i čhib i stransko, i taka da nane, znači, aktuelna ko pre adala nisave te džanen taro bolesti, sar te pazinen pe, so te keren, i adaleske me smatrinava deka šukari tano, na samo mande, nego segde ko akala amare televizije, te iklon amare romane čhave, hem te objasninen ki adaja čhib kola so haljona amare Roma razno razna bolestendar, na samo taro virus. Dali akava ka šaj i ki praksa da te anel pe, me mislinava deka ka šaj. Ka arakha vreme, adaleske siem akate. Bi mukav tumenge sar posledno, znači, jekh preporučiba, so bi tumen preporučinena amare Romenge. Ajde, Akif, ka počina tutar. Ajde, ov sasto. Okej, znači, me mi preporuka phengjum panda em poangle, znači, ma te ana ko pučiba i opasnost tari situacija, nisar, soske i opasnost tani akate. Te nae amenge gajla, amenge, korkori amenge, te ovel amenge gajla amare familijenge, amare komšijenge. So tale povozrasna ili popure, posebno lenge. So si len bilo savo hronično bolest, so lena redovno terapija. Odova jekh, em dujto, znači, obavezno te održinel pe odoja distanca. Amen džanava me da, znači, amen o Roma sijam asavke, amen mangaja te ova ki gužva, te ova paše, te ova ki, vaker, pobut džene te kera amenge lafi, ama akana ko akava momenti mora te kera sa so šaj te zaštitina amen. Znači, te kedinge pe avrijal, te ovel odoja distanca taro 1 tajkvaš metroja, maske kas isi možnost, znači, iako zadolžitelna akana em avrijal te uraven pe, kas nae te probinen te nabavinen ili te iklova solidarna jekh avreja, ili pa te na, ko krajno slučaj, te čače te sine potreba te iklol pe, znači te arakhel pe nesavi alternativa za te zaštitinel pe o muj em o nak. Znači, čače o maske tale poefikasna, ama te na sine te arakhel pe, na džana, akana dali šali, na, akava na pišinela nigde, me samo spodelinava agjaar. Em, ama dali šali, dali tari rolka, nešto potulo, te ovel nesavo zaštitno sloj za sekoj slučaj, em te održina i distanca, dovolno si. Da, da, a samo te nadoknadinav nešto, Akif, potpuno ko pravo sian, samo ma te našaven o sigurnost, da soske but džene, ako isi len šali ili maske, hem oslobodinena pe, hem na pazinena više ko rastojanje, znači na zapazinena više adala preporuke, nego mislinena deka skroz zaštitime maskaja. Pošukar akava džanea le, me mangljum samo te nadovezinav, znači, ma te muken pe doboka slobodna, samo so phiravena maske ili šali ili slično, nego pale normalno trebela te zapazinen, znači, o rastojanje, hem red reda i javera bukja. Doktor Tefik, dali isi potreba te dža akana ko adava thojba vasta, na džanava so mislinava, deka adava tano sekaske normalno, deka trebela te thol pe vasta na samo ko virus, nego i uopšte da trebela manuš te thol pe vasta, adava sikljova le kheral, i dali isi potreba akana sar preporučiba te vakerav tu, te vakere le asavko nešto ili pa? Pa, me mangava jekh, za kraj jekh preporuka te bičhalav dži ke sa amare dikhutne. Akava virusi realnost, akava virusi khančik so nane laga, nane nikak nisavi politika akate. Kobor maj sigo svatinaja le odova, em počminaja te praktikujna o nevo životo, nevi normala, maj sigate ka spasina amen em amare familijen. But si važno te džana kaj o Roma, sar so džana amare tradicija, amare običajora, akana avel milaj, eko milaj samo so na počmingja, but si važno kaj amen mora te svatina ozbiljno akaja situacija. But si važno deka akana o Roma si ko but baro rizik. O prvo soske živinaja zaedno, živinaja ko grupe, avena amare bijava, avena amare strancija, avena amare džajbe, ikljojbe, ko gostija, muabetija. Mora te džana deka adava da šaj te ovel, ama te poštujna merkenca te kera le, te ava jekh cera inovativno, em te primenina le ki praksa. Me naj te ovav zaštitimo, ako me čhijav mi maska, a sa okola so si maškar mande, na čhivena pi maska. Akava si samo i poenta so Akif napomeningja la. Znači, ako nane tumen maske, čhiven šali, čhiven bilo so, samo bakhjaren tumaro nak em tumaro muj. Ama saoren, na samo me, a okola 10 na. Soske, soske, ako me phiravava maska li, šali, soj te phiravava. A okova so si nasvalo, so ne mora ov te ovel le simptomija, me phengjum, 40 procentija isi so si bez simptomija, so prenesinen o virus samo so kerena lafi, amen kana keraja lafi, isfrlinaja adala kapke so sodržinen o virus. Akana amen, ako naj kera savren maske, na sijam zaštitime i odola da so ikerena maske naj te oven zaštitime. Ka oven zaštitime samo ako ovel len posebno maske, adala so phiraven len o doktorija, ama adala si but nedostapne, prvo but skupo. Odoleske, jekh apel sarinenge, pridržinen tumen, ikeren maske, ikeren tumari distanca, probinen te svatinen le kava virus sar seriozno, so maj sine, maj šukar sarinenge. Amen mora te svatinaja le. Samo me sem sigurno kaj ka svatinaja le, samo ni mangav te ovel amen posledice, pa taro posledice te sikljova. Te ava jekh cera proaktivno, te džana deka o posledice ka aven, em te sprečina te na oven, em te kera primer sarinenge. Soske o prvo greška so ka ovel amen, amen sijam, džane sar o gras em o samari. Kana našti ko gras, čalav ko samari. Agjaar si o samari ko khuvi. Tačno, Sali, nešto, odma ka phenen eke. Čalav ko samari, soske o gras, eka iranelo. O phure uvek sine nešto, dikh, o phurikane lafija amen avaja uvek ko odova deka nešto isi, niso phirnipa isi ko akala lafija taro phure. Mange na ačhola ništo javer, nego čačipnaske me nadinava ma deka amare dikhutnenge odgovoringjem, znači, o prašanja, deka ako nekas izostavingjum adava, me izvininava ma, ali smatringjum deka nane, znači, o prašanja ko amare doktora adekvatno, adaleske na postavingjum adale prašanja nisave so postavingje amare dikhutne, ali previše, znači, but poviše sine amen pozitivna komentajra. Me mangava samo te zahvalinava ma, pre sve, znači, pojedinačno tuke, doktor Tefik Sali, so tu odma prihvatingjan, odbingjan man keda šungjan amen, znači, amare Romenge, keda, znači, u pitanje tano te pomožinel pe do prašanje, onda sijan odote, me mangava te zahvalinava ma tuke but, me nadinava ma deka akava na ka ovel posledno emisija amari, nego uvek ka ove amenge rado gosti, kova so, znači, široko vastenca ka udžakera tu ki amari emisija, odnosno ki amari programa. Me zahvalinava ma pana jekh puti tuke, ov sasto baši tro vreme, me džanava deka umorno sijan, deka tari buti aljan, hem odma odazvisaljan amende, hem ikergjum tu jekh sati više, me izvinava ma ko akava momenti, znači, koristinava i prilika te izvinava ma, hem nadinava ma deka tu adava opravdimo ka le mandar. Agjaar, koga kerela pe lafi taro but važno tema, sar so sine avdive, adaleske dengjum poviše prostor, znači, amare dikhutnenge te pučen, ta bi te šaj te oven lengere prašaja odgovorime. Hem, normalno, zahvalinava ma dži ko doktor Akif Kariman, kova so ov da, znači, odazivisalo ko posledno vreme mange, hem prihvatingja amaro poziv. Me nadinava ma deka ka dikha amen pale ko javer prilike. Inšallah, na ka kera lafi više taro kovid, hem taro virus, nego ka kera lafi taro javera, znači, korisna bukja so amare Romenge ka ukoristime, kola so ka pučen ola pumare dukha so isi len, znači, te šaj te postavinen prašanje, pa amen te odgovorina. Nadinava ma deka tumen uživingjen isto sar me. I ko javer prilike, inšallah, pale ka dikha amen, samo šukaripaske. Mangava te zahvalinava ma ko anav, znači, baši redakcija, mangava te zahvalinava ma tari redakcija kova soj o projekti Empoa, mangava te zahvalinava ma baši redakcija so pala amende isto bešela, kova so akava sa aranžiringja, o anava ne moraš te khuva, već džanela pe koj tane le navedime, tumen da džanena len isto. Hem mangava te zahvalinava ma, znači, ko sa amare dikhutne, mangava tumenge jekh šukar rat, zaslužno te džan te odmorinen tumen, posle jekh, znači, akava vikend te šaj te odmorinen tumen, me džanava deka tumen pale buti ka keren, znači, smene isi tumen. Mangava tumenge ko ponatamošno životo sa najšukar, znači, i karijera tumari, hem ujedno amare Romenge uvek te oven akate. Hem panda but, but javera amare Roma akademcija te den len, tumen te oven adala uzor, tumen te oven adala primerja kola so ko tumare korakja amare terne čhave te džan em pana but poviše te oven amen akademcija sar tumen so sien. Amen siem, stvarno šaj te vakera ko anav sa amare Romenge, amen siem i te kako, znači, divinaja amen tumencar. Ov sasto, Sergio. Ako mangena tumen da nešto te vakeren amare dikhutnenge, isi tumen prostor, isi amen pana hari vreme. Me mangav te pozdravinav sa e dikhutnen, mangav te pozdravinav tut, Sevgjul, em ti emisija. Akala ideje si but šukar, me dži akana na odbingjum nijek asavko povik, nego isto i sine ma manda inicijativa nekogaš te kera asavke videa, odoleske but sium zahvalno. Em me nikad na čhivava miro prioriteti, miro odmor ispred i potreba te pomožinel pe e zaednicake, soske jekh životo si majcara važno tar o milja em milionora životora so isi amen. Me but bi ovava gordo em bi avava zadovolno akava video resel so pobut manuša te keren share, te informirinena pe akale informacijenca. Me sium dostapno uvek, pišinen mange ko Facebook, odgovorinav tumen ke tumare pučiba, šaj te kera aver puti, aver video, te informirina palem e zaednica. Samo agjaar, akava si o način sar amen ka iklova tari akaja kriza, em ka ava maj educirime. Tefik. Šunav tut. But baro seljami sarinenge, oven saste so dingen ma akaja prilika, em nadajnava ma kaj ka ovel amen samo pozitivno rezultati. Me mangljum akava samo te nadoveznav. Dikh, me but šukar, akala manuša kola so mancar akate živinena, ola džanena deka me but šukar džanava te pamtinav. Znači, nekoj koj neko obećinela mange nešto, me džanava i te pamtinav but šukar. I adaleske, ov sigurno deka pale ka avav. Hem ka ove amenge pale misafiri. Sar tu, sar isto o Kariman. Kariman. Nek oven saste o dikhutne, bašo pučiba, bašo komentarja, oven saste tu, Sevgjul, o kako Enoh, em o Tefiko, džangjam deka ka avel asavko vreme, keda ka, ko bilo savo način mora te irana amen amare narodoske, ki akaja situacija, akava i naizvodlivo akana, em, oja, ko raspolaganje sijam bašo sa, znači, dali preku emisije, dali te sine len pučiba te pišinen privatno, nae nisavo problemi, koga ka šaj ka odgovorinav. Em, dži tegane, arakhen tumen em te oven saste. Ov sasto Akif Kariman, ov sasto doktor Tefik Sali, mangava tumenge jekh šukar rat hem dži ko dikhipa. Oven mange saste, znači saste i tano prvo so trebela te oven, ta bi te šaj uzo tumende amen da sastipa te ikera em te ikera amen ko tumare, neli, so dena amen o diagnoze. Oven saste. Ajde. Oki tumare. Oki tumare. Zo, pa kano dikhutne, akava sine, znači, jekh amari programa, odnosno amari televizijsko programa, koja so tumenge pripremindem le. Me nadinava ma deka sine, znači, dosta informativno, em dosta amare dikhutnenge informacije denge. Ni slučajno na smenea te bistra deka, sar so vakergje amare doktora, trebola, znači, akava video te doresel ko poviketo manuša, adaleske isi tumen o mogućnostija sar preku socijalna mreže te delinen akava video, istovremeno isi tumen o mogućnostija preku o YouTube te delinen, znači, akala videa te šaj te resen so poveke manušen te ukoristinen pe amare Roma. Me zahvalinava ma ko akala topla em šuže komentarja kola so denge amare dikhutne, me izvininava ma okolenge kola so na doreslem, znači, lengere prašanja te muka em te postavina len, ko javera prilike sigurno ka pokušina em ka trudina amen lengere prašanja te postavina amare doktorenge. Znači, akava sine jekh šuži programa taro COVID-19, ko kerela pe lafi taro asavko jekh virus, amare gostija sine o doktor Tefik Sali hem o doktor Akif Kariman. Tumenge mangava jekh šukar rat, oven mange, znači, saste, pridržinen tumen ko akala merke kola so amare doktora akana, znači, amenge već preporučinge, te kera amen ko akala merke, em ma te bistra deka borinaja amen jekhe nevideno, te vakera, bolestea, ili, znači, mora te vodina računi deka ipak šaj te desinel pe, te irana amen, te iranel pe pale, znači, dujto brana taro akava virus, ma te da len šansa akale viruse, nego te kera amen ko adala merke kola so amenge tane dende taro nadležna organi. Lokhi rat mangava tumenge, ačhoven mange Devlea, dži ko šunipa. Oven saste so sien sine amencar gosti. Prijatno.